Primeiru lugar, atu hakarak informa katak depois de rona debate ida-ne'e, katak iha kestoens balu ke ami fó, maibé sei la fó em detalles, tanba kestoens balu iha hela prosesu de justisa, ita tenke kaer metin para hodi bele tau iha, para atu prosesu julgamentu ne'e bele la'o ho di'ak. Mas em primeiro lugar, atu hakarak fó-hatene katak kona-ba kazu, kona-ba relatóriu sira ne'ebé mosu. Em primeiro lugar, temi kona-ba relatóriu dehan katak 45 milhões, ne'e la loos. 42 milhões sin, ne'e transferénsia husi Singapura mai iha Dili. Depois liuhusi prosesu ne'ebé mak naruk, liuhusi prosesu ekipa konjunta ne'ebé maka forma iha Timor-Leste, ita konsege deteta 42 milhões ne'e, i 3 milhões foti sai tiha ona. Ita konsege para rekupera 3 milhões ne'e, i 39 milhões ne'e konjela hela iha banku. I oras ne'e 3 milhões iha hela Ministériu Públiku, hodi iha prosesu julgamentu, i ema na'in-haat ne'ebé mak tama iha prosesu ida-ne'e ne'e, estranjeiru na'in-haat ne'e agora iha hela prizaun preventiva, ho timoroan ida ne'ebé mós agora iha hela prosesu de apreensaun regulár ba iha Ministériu Públiku. Ne'ebé prosesu ne'e la'o hela. I ita kontinua buka tuir nafatin, buka tuir nafatin, ita bá atu rekupera osan, i foin lalais ho prosesu sira ne'ebé mak ita halo ne'e mak ita konsege husi hetan rekoñesimentu ida husi governu Singapura i instituisoens haat ne'ebé maka envolve maka'as iha prosesu ida-ne'e, bá hetan rekoñesimentu de medalla, prémiu iha Singapura, hanesan SNI, UIF, Unidade Informasaun Finanseira, Ministériu Públiku, no mós PCIC. Ne'e, kestoens sira hanesan ne'e ne'e ita haree katak ne'e sei iha hela prosesu tribunál i iha hela prosesu de julgamentu. Segundu, iha kazu, por ezemplu, temi dehan online scamming. Kazu Oekusi. Kazu Oekusi ne'e liuhusi prosesu naruk ida. Depois de deteta, depois de rona, de haree, simu informasoens, ekipa konjunta sira ne'ebé mak la'o hamutuk, halo, kruza informasoens, ita konsege bá halo buska iha Oekusi, iha hotel Oekusi. Ita hetan duni, i agora daudaun suspeitu sira-ne'e iha hela prizaun preventiva, iha hela prosesu de tribunál, la'o hela Ministériu Públiku. Ne'ebé atu dehan hanesan ne'e katak kazu sira-ne'e ne'e, ita kontinua la'o tuir servisu hamutuk ho Interpol, ho mós instituisoens internasionais balu tan, ne'ebé mak apoia ita, ajuda ita, atu bele ajuda buka atu deteta kona-ba kazu sira-ne'e. Por ezemplu, atu fó ezemplu de'it, kuandu ita loke sai, halo buska iha Oekusi, instituisoens internasionais balu dehan hanesan ne'e, iha nasoens balu, sira presiza mais de 10 anos atu bele deteta kazu sira-ne'e. Maibé ita konsege deteta iha tempu barak, i ita halo buska kedas ona. Quer dizer que ita servisu hamutuk i servisu la'o hela. Buka tuir hela ida-ne'e. Agora, i depois foin lalais ne'e ita konsege mós hapara hela jogu online ida, iha hela Zita Plaza ne'e. Ne'ebé ke halo ninia prosesu ne'e la'o hela, ita konsege depois de liuhusi prosesu de halo rekolla de informasoens, análize de informasoens, ita konsege bá halo buska i hapara tiha prosesu ida-ne'e. I nune'e mós governu liuhusi ninia rezolusaun, halo katak taka hotu kedas ona jogus online ne'ebé maka ita haree katak bele lori risku ba ita-nia, ba iha prosesu de scamming ne'e. Ne'ebé ha'u hanoin kestoens ida-ne'e, ida temi ne'e katak prosesu ne'e la'o hela. Agora, iha kazu de aviaun tama sai, atu informa de'it katak kualkér aviaun ne'ebé tama, nia liuhusi prosesu ida. I kuandu ema sira ne'ebé sai husi ne'ebá ne'e, sira tenke tama, sira tenke sai liuhusi scan, ita scan. Kualkér pasta ne'ebé mak sai husi aeroportu ne'e, sai husi ne'ebá ne'e, tenke liuhusi kedas ona prosesu de scanning. Ne'ebé la iha ida atu dehan katak lori osan mais de 11 milhões ka mais, ne'e la iha. Tanba informasoens, instituisoens sira-ne'e iha hotu aeroportu ne'ebá, ita haree hotu kedas, la iha nein prosesu ida ke la'o. Ne'ebé ha'u hanoin kestoens sira-ne'e, ita-nia instituisoens ne'e servisu hela, apezar de instituisaun foun, mas ita servisu hela hamutuk ho instituisoens internasionais sira, para ita kontinua atentu atu haree tuir kualkér atentadu, kualkér tentativa ne'ebé hakarak uza ita-nia rai ne'e atu sai hanesan fatin scamming. Ya, ha'u-nia ida-ne'e atu informa de'it ba señór deputadu sira, atu informa mós katak iha kazu, por ezemplu, hanesan Sua Exelénsia Primeiru-Ministru temi kona-ba kazu ida kona-ba Bulgária. Ne'e la'ós Bulgária de'it. Iha tan sidadaun sira seluk tan. Xina balu, ita konsege rekupera. Ita konsege foti fila fali. Balu bá tuir, bá iha ne'ebá, ATM, hein hela ema tama bá, sira tau mákina para ita tama bá, sira scan ita-nia ATM ne'e, depois maka sira bele uza fali ita-nia PIN hodi bá dada ita-nia osan. Ita-nia SNI, PCIC, polísia, UIF, konsege rekupera, konsege kaer balu. Konsege kaer balu, konsege sai, ita reporta balu agora daudaun tama hela prosesu iha tribunál nian. Ne'ebé ha'u hanoin ha'u esplika ida-ne'e para atu saida de'it. I kestoens kona-ba relatóriu ba iha ONU nian. Ha'u hanoin kestoens relatóriu ida-ne'e, ha'u orsida señór Vise-Primeiru-Ministru esplika di'ak liu, maibé ONU mós tenta atu hakarak kontaktu governu Timor atu hakarak esplika kona-ba ida-ne'e. Tanba relatóriu ne'e, ita kuandu ita haree di'ak, halo análize di'ak, nia la iha evidénsias klaru atu aponta ba sé. Ne'ebé ha'u hanoin ha'u ko'alia kona-ba ida-ne'e i kestoens ha'u hanoin katak ami kontinua nafatin servisu hamutuk ho instituisoens relevantes, instituisoens internasionais, atu kontinua nafatin tau matan ba kestoens sira ne'ebé mak mosu hela ne'e. Ne'ebé atu dehan katak lavagem de dinheiro, ha'u hanoin ne'e susar uitoan. Tanba kazu de 42 milhões ne'e, husi Singapura mak mai, la iha 45 milhões ne'e ida. I ita deteta lalais, ita hapara, ita konjela. Oras daudaun ita haruka fila fali. Ne'ebé ha'u hanoin kestaun ida-ne'e ha'u atu esplika de'it tanba ha'u hanoin katak horibainhira liuhusi Komisaun B, SNI, PCIC, esplika tiha hotu ona kona-ba saida mak halo durante i prevensaun saida mak ita halo hela. Ida-ne'e ha'u labele temi sai públiku para depois bele fali sai hanesan fali kilat ida para ema uza fali atu bele estraga fali ne'e sistema ne'ebé ita monta atu halo prevensaun ba ida-ne'e. Ha'u hanoin mak ne'e, Sua Exelénsia Primeiru-Ministru. Obrigadu.